Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata riki chay karamuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 28 noviembre killa wawqichallay panichallay 28 noviembre killa chaynaqa riki qamkunata llapallaykichikta punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi riki rimakuykullaykichik. Kunan tutapaqtaq riki kachkan invitadunchik wawqillaykuna pallaykuna tayta César Meneses Huayanay, regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga, paywantaq riki parlarina kachkanja kay imas pasakuchkan kay Municipalidad Provincial Huamanga ukupi riki wawqichallay panichallay nichkanku riki sasachakuy kachkan, sasachakuy kachkan chaykunamanta riki rimarina kakullachkanqa. Bien, wawqillaykuna, panillaykuna, kaytaq riki kay documento chaykaramun desde feriantes de Navidad, Año Nuevo, wawqillaykuna, pallaykuna. Y kaymi ancha llakiypaq riki wawqichallay panichallay, bueno, kaypi kachkan huk documento, a ver, ñawinchaykusunchik nichkan riki, jefe defensorial de Ayacucho nispa riki nichkan. A ver, kaypi ñawinchaykusunchik kaynata nichkan. A ver, pikunas kay documentota riki firmaykullan wawqillaykuna pallaykuna nichkan riki, Señores, jefe de la Oficina Defensorial de Ayacucho, doctor Wilber Joseph Vega Mendoza, los suscritos representantes legales de las asociaciones civiles sin fines de lucro identificados plenamente, kaypi kachkan firmantin, Rubén Abelardo Yupanqui Flores, Asociación Multisectorial de Feriantes Ayacucho, Emprendedor, Eloy José Valverde Sagastigal, representante de la Asociación de Comerciantes de Feria Navideña Huamanga, Berta García Ayala, payñataq representante de la Asociación Mujeres de Quechua, chaynallataq riki Jorge Yauri Condori, representante de la Asociación Ayacucho Corazón, Juan Noscop Canchari Canchari, representante de la Asociación de Emprendedores de Huamanga, Rosmere Gutiérrez Bautista, representante de la Asociación Tantahuahua Fray San Martín, Maribel Parabé Ochante, representante de la Asociación Emprendedores Manos Mágicas, Cintia Jacqueline Carmen Romero, representante de la Asociación Líderes Solo Una Voz, y kaypi uranpi nichkan imatas kay asociacionkuna kay comunicadontakama o kay cartantakama chayaykachinku. Kaypi nichkan presento queja contra los funcionarios de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Quejas kachkan kay funcionarios de la Municipalidad Provincial de Huamangapaq riki wawqillaykuna pallaykuna o chaypi llamkaqkunapaq. Todas las asociaciones citadas, citado o contamos con domicilio legal fiscal en Asociación Vivienda Señor del Huerto, Manzana, bueno, PLOTN 03, Distrito Ayacucho. A usted respetuosamente, digamos, según el artículo tal, orgánica Defensoría del Pueblo, las quejas deben presentarse debidamente firmados por el peticionario o representante, indicando su nombre y domicilio. Kay trámite documentario ñachaykurqaña a la Defensoría del Pueblo número a celular del trámite documentario es. A ver, número del, ahí está, Defensoría del Pueblo, recibido 20 de noviembre, pusaq punchawña pasaron. 20 de noviembre taraq kay documento chaykullasqa riki wawqichallay panichallay kaypi kachkan, kaypi. Ajá, kaypi wiñaykachisunchik, kaymi chay documento lliw qhawarinaykichikpaq, ya, ahí está, chaytam ñawinchaykuranchik wawqillaykuna pallaykuna. Bien. Chaynallataq kachkantaq huk documento wawqillaykuna panchallaykuna, kaypi, a ver, kay churaykusunchik kay huknintaña, kaypi kaynata nichkan, riki, vamos a hacer crecer, wiñachaykachisunchik. Ima nichkantaq kaypi? A ver. Cargo. Solicitamos acceso a la información pública. Señor Juan Carlos Arango Claudio, alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga, con atención a Unidad de Recursos Humanos, 18 de noviembre de 2024. 18 de noviembre taraq presentaykullarqaku, ña chunka punchawña pasaron. Y kaypi nichkan contenido, los suscritos representantes legales de las organizaciones sociales conforme a la Federación de Productores Comerciantes Ferias Ayacucho, con domicilio fiscal en Jirón Porras, Barrenechea 339, Distrito Jesús Nazareno, provincia Huamanga, departamento de Ayacucho. Ante usted, con el debido respeto, nos presentamos y exponemos que por la presente recurrimos a su respetable despacho al amparo artículo 2, inciso 20 de la Constitución Política del Perú, acorde a la ley 27806, artículo 5 del TU, a ley transferencia acceso a la información pública con la finalidad de solicitar previa a las formalidades se digne disponerse nos informe a través de la Unidad de Recursos Humanos de la Municipalidad Provincial de Huamanga sobre la situación y o vínculo laboral que tiene la persona de Freddy Huaytalla Gómez, identificado con DNI 28 31 42 79, con la Municipalidad Provincial de Huamanga. Kay uranpi firmachkan Rosemary Gutiérrez Bautista, Asociación Tantawawa, Berta Cerda Ayala, Mujeres Quechua, Rubén Abelardo Yupanqui Flores, Asociación ANFAE, Marcelo López Lima, Emprendedores Manos Mágicas, y paykuna firmaykamunku kay documentota, ahí está su firma, mana creyontikichikpas, su documento en mano, wawqillaykuna, panchallaykuna, kaypi rimariykullanchik. Chaynaqa riki kaypitaq riki mediante enlace telefónico parlarisunchik regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga, tayta César Meneses Huayanay, payriki kay asuntomanta rimapayariwasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Wawqillay Freddy, perdón, César Meneses Huayanay, kaypi tayta Freddymanta rimachkanchik. Bueno, punta qallariypiqa kay programanchik uyariqkunatayá wawqillay rimapayaykuy, chaymanta riki rimariq. Muy buenas noches, hermano César. Muy buenas noches, hermano Tarcisio. Muchas gracias kay kayakuyniykimanta, chaynallataq saludakamuni Eladio, kunan momento uyarimuq wawqi paninchikkunata kay provincia de Huamanga ukupi tarikuqkunata. Muy buenas noches llapallaykichikwan. Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Ña presentamusqayman hina kaypi tarikullachkanchik mediante enlace telefónico wawqillanchik César Meneses Huayanay. Paymi riki mana yachaqkunapaq, riqsiqkunapaqqa regidor de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Y paisanunchik, llaqtamasinchik, Sucus llaqtayuq rikaw. Wawqichallay, kaypim kunan ratupi ñawinchaykullanchik iskay cartata. Hukmi dirigiykusqa kachkan Defensoría del Pueblo nisqanman, hukñataqmi dirigiykusqa kachkan tayta alcaldeman rikaw, a Juan Carlos Arango, payman dirigiykusqa kachkan. Y queja chayachkan y claro kay naman rikaw Defensoriaman, kay funcionarios de la Municipalidad Provincial de Huamanga mana allin rurasqankumanta. Y chayñataq kay huknin documentopiñataq riki nichkan este a ver chay funcionariotam riqsiykuyta munanchik pitaq nispa riki mañachkan tayta alcaldeta. Primer lugar wawqichallay César pitaq kay tayta Freddy o Freddy chaynachu sutin kasqa kaypi fotonta churaykullanchik Freddy Huaytalla Gómez. Hermano Tarcisio, más bien en primer lugar, muchas gracias qampa personaykita kay espacio quykuwasqaykimanta. Ari, ñuqa riqsikunim kay haykam periodistas independientes, transparentes, imparciales nisqanta. Lamentablemente wakiq institución radial o de repente medios digitales nisqan lamentablemente manam fácil accederuychu. Imapas información llaqtaman comunicanayki kaptin manam faciltachu espaciota quykusunki. Astawanqa qhawarichkanchik kay último tiempokunapi lamentablemente pues kay prensa independiente manañam kanñachu, más que nada condicionado pagasqallaña pipas autoridad rantin paykunallapaqña imapas favorninpi rimachkanku contranpi kaqtaqa riki amachaypaq amachachkanku manaña ima comunicacionpas kanchu. Ari efectivamente kay información kunan llaqtaman machirimusaq ari ancha llumpay importante llaqtapa yachaykuna. Efectivamente hayni punchaw karqa hayni punchaw karqa sesión de consejo ordinario kay municipio ukupi y chay caso ñuqapas en mi condición de regidor provincial participaykurqani. Ari chaymanmi asuykamuraku kay huk grupo de representantes de asociaciones de comerciantes por feria navideña kay Avenida del Deporte callepi apakun watan watan y ari chaypim huk quejata chayaykachimun riki naman kay sesión de consejoman imaniqta ari paykunapas documentota apamusaku huk documentota paykuna huk memorialta quejata ña canalizaykunkuña kaynaman Defensoría del Pueblo nisqan institucionman porque imaynanpi paykuna quejakunku na kachkansi cierto trato diferido nisqan riki mana igualtachu kay comerciantekunata trataykuchkanku ari kachkan cierto condicionamiento kay espaciokuna espacio público nisqanchik paykunaman accedeykunanpaq y chaynapi presuntamente según paykunapa informakusqankuman hina y ninkutaq kachkanmi ñuqaykupa evidencias fotográficas, videos, grabaciones y ari efectivamente chay informacionkunatapas apamusaku ñuqaykumanpas compartiykuwarakum ari uyariykuranikum ari chaypim kachkan información efectivamente huk na huk trabajador digamos en realidad mana trabajador sino que A ver, uyariykusunchik wawqichallay justo qayna punchaw chay sesionasqaykichikta riki kay tayta Fredimanta masta riki ñawincharinanchikpaq. A ver, vamos a escuchar. A ver, claro. Se nos ha dado para exponer nuestro problema al señor regidor Murillo, a la señora Viviana, de igual manera al regidor César Meneses. Y a todos ustedes, sesión en pleno, muchísimas gracias por recepcionarnos y por querernos, por escucharnos. Que me habla, soy el señor Abelardo Yupanqui Flores, el presidente de la Federación de Productores, Comerciantes y Feriantes Ayacucho Corazón. ¿Quién le habla? Los que están a mi lado somos los que hemos fundado e iniciado con la feria en la Avenida del Deporte, el año 2021. Señor alcalde, señores regidores, concluido la pandemia, efectivamente el gobierno central dio una serie de medidas para reactivar la economía. En aquel entonces, haciendo uso de esos derechos, nosotros solicitamos a la Municipalidad Provincial de Huamanga para que nos ceda la Avenida del Deporte. Desde aquel entonces venimos nosotros haciendo nuestra actividad. Sin embargo, ya el año 2022 apareció un funcionario público de entonces, el doctor Torres, era asesor legal de la Oficina de Desarrollo Económico y nos acondicionó pidiéndonos 80 puestos, aduciendo que esos 80 puestos lo pedía el número 1, en este caso hacía referencia al señor alcalde. Sin embargo, nosotros ingenuamente cedimos los 80 puestos y posteriormente esos 80 puestos lo negociaron. Ahora, en este contexto actual del año 2023, de igual manera, señor alcalde, señores regidores, aparece otra persona aduciendo ser allegado de nuestro alcalde, quien el año 2023, de igual forma, nos pidió 70 puestos, el cual también cedimos bajo el pretexto de que la feria no se iba a autorizar. Y el señor a quien hago referencia es el señor Frede Huaytalla Gómez, quien ahora, para esta ocasión del año 2024, no sé cómo se ha averiguado nuestro número de celulares, ha creado un grupo de WhatsApp y nos ha citado a un local clandestino a horas de 8 de la noche. Al ingreso de la puerta nos hizo quedar nuestros celulares y apagar nuestros celulares a todos quienes hemos ingresado. Ya ingresado en el interior del local, el señor decía que él era el que iba a manejar toda la feria y era representante de la Oficina de Desarrollo Económico. Por lo tanto, ya a la salida, que concluido la reunión, uno de nuestros hermanos, así una de las asociaciones feriantes como nosotros, nos llamó, nos reunió en la puerta y nos dijo que nosotros teníamos que dejar una bolsa de 5.000 soles por cada asociación. Esto era por el pedido del número 1 y esto serviría para la campaña de vuestro alcalde. Concretamente, es esa nuestra denuncia, señor alcalde. No, por no haber complacido su requerimiento, ya para una próxima reunión ya no nos ha convocado a nosotros, sino ya se reunía en otro lugar con el otro grupo, quienes han complacido seguramente esos 5.000 soles. A partir de ahí, sin que haya concluido la fecha para presentar las solicitudes, se reunieron y acordaron a medir todos los puestos de la avenida y a distribuirse. Hecho ese acto, nosotros nos constituimos y encontramos inflagante en esa distribución al señor asesor legal actual de la Oficina de Desarrollo Económico, al señor Cristian Añaños Tello, que es trabajador administrativo también de esa oficina, y no lo hemos encontrado al gerente de Desarrollo Económico, pero al día siguiente lo ubicamos. Señor, su tiempo ha concluido. Y le pedí que nos diera una explicación. Un minuto para que concluya, señor. Muchas gracias. De todo ello, señor alcalde, tenemos la grabación, la creación del WhatsApp, la conversación donde convoca al señor Freddy Tello. Tenemos los audios, tenemos las pruebas. Concretamente, en este tiempo que me queda, nuestro pedido es que en esta sesión se apruebe que la Procuraduría denuncie al señor Freddy Huaytalla por delito de tráfico de influencias y extorsión, porque está utilizando su nombre, señor alcalde. Nosotros no creemos que usted esté inmerso en estos temas. Asimismo, nosotros pedimos que por favor nos respeten a los fundadores, a los antiguos en nuestros lugares, porque están pretendiendo igualarnos con los nuevos que también tienen derecho a trabajar, pero los que les ubican en el lugar que les corresponde. Con todo respeto, muchísimas gracias, señor alcalde. Sé que usted va a coger nuestro pedido porque también usted ha sido alguna vez feriante en el Jirón Nazareno, cuando yo también era feriante y usted también vendía zapatillas, señor alcalde. Muchísimas gracias, usted se va a condoler de nosotros. Ya que el tiempo apremia, ahí concluyo. Muy amable, gracias. Bien, señor regidor. Uyariykunchik. Kaypi riki kay puesto Navidadpi riki yachasqanchik hina feriantekuna rantichakunku riki chay fechallataqmi que negocio kan llaqta masinchikkunapaq, huk fechakunapiqa manataq riki corrinchu ima negociopas. Y kaypi uyarichkanchik kay denunciata contra el señor Freddy. Aw, pay chay negociazota rurakusqa nichka wawqichallay. Entonces qam kaykunamanta imaynatataq averiguaykuran justo tapukuy kachkaraki punta qallariy tapukuy pitaq chay Freddy wawqichallay maypitaq trabajan ciertochu trabajador de la municipalidad provincial de Huamanga imaynataq a ver. A ver, hermano Tarcisio, manaraq kay sesión hayni punchaw apakuchkaptinmi ari ñuqayku huñunakuranikuña kay comerciantekunawan y chay audiokunata imapas kay videokunata paykuna ña qawachiwarakuña y chay conocimientowanmi ari ñuqayku mañakurqaniku huk grupo, pequeño grupo de regidores kay en realidad kay sesión de consejopi kay tema trataykunankupaq. Chay kasun paykuna hamuykurqaku y astawan kikinku riki atestiguaykunku, rimariykunku. Y efectivamente paykuna referenkunapa señor Freddy Huaytalla Gómez, paypa personanta imapas kay situacionkunaman, kay actividadkunaman metikusqanmanta. En realidad yachasqanchikman hina ñuqapas ari regidor kayniypi mañakurqani informacionta kay Oficina de Recursos Humanos qayna watamantaraq imaynanpitaq kay señor Freddy Huaytalla kay municipio wasipi achikyan y chisiykun tukuy punchaw payqa riki despacho de alcaldía punkupi o pasillopi o diferentes oficinakunata payqa yaykuchkan riki sin ningún permiso, prácticamente wasinpi hinaña purikuchkan, pero sin embargo hatipaykusaqqa manam ni ima contraton kanchu, manam ni pay personalchu kay municipio ukupi, pero sin embargo pay ancha poderniyuq riki y siempretaq runa imapas autoridadkuna hamuqkuna, liderkuna, representante de organizaciones sociales siempre paykuna rimarinku paypa sutinta, paymi yaykuykachiwasunqa cualquier momento alcaldepa despachunmanqa, paypa kamachikusqanmi imapas kachkanja nispa. Entonces prácticamente nichwan riki pay prácticamente como asesor desde la clandestinidad, desde la sombra, nichwan porque mana kanchu imapas riki contrato documento formal como asesor kananpaq. Ari ley facultanmi alcaldiapa asesornin kananpaq, pero yo creo que imapas regular, normal, allin llamkay, transparente, claro kanman hinaptinqa riki formalmente contrataykuptinku llamkanmanmi, ¿no es cierto? Manam pipas oponikuchwanchu. Pero sin embargo, a veces ñuqa piensani, de repente kaynanpaman imapas favorta riki kutichinakunku, porque yachasqanchikman hina señor Freddy Huaytalla karqa riki candidato kay Chiara distrito ukuman, mana ganaykunchu, pay karqa riki hina kay actual alcalde Arangupa gruponpi, Movimiento Regional Agua candidato karqa kay distrito ukupi, pero mana ganaykunchu, de repente chay caso imapas kay favor kutichinankurayku riki kaynanpaman riki trabajota qunakunku, pero mana ya ni siquiera trabajo formalpaschu, pero astawanqa runa rimarin siempre imapas kayna payqa intermediario imapas kay mana allin ruwaykunapi. Y presumiblemente pay comprometisqa kachkanman inclusive en esos negociados, ¿no? Con discotecas, bares, comercios clandestinos, mana autorizacionniyuqkuna funcionananpaq y kay de repente kay ordenanza municipalpa nisqanman hina mana horario respetanankupaq. Entonces chayna casokunapi de repente pay kay comerciantekunapa willakusqanman hina riki pay comprometisqa kachkan y chaymantam ñuqaykupas riki como fiscalizador leypa kamachikusqanman hina y a la vez ñuqaykuqa riki llaqtapa representantinmi kaniku. Imayna situacionpipas siempre riki llaqtapa sutinpi rimarinapaq, llaqtaman sayapakunapaq y llaqtaman servinapaq en realidad. Y chay caso mari ñuqayku hayni punchaw, como repito, manam llapan regidortaqchu imapas kayna llaqtapa sutinpi rimarin. Lamentablemente, ari efectivamente bancadanpi kaqqa y algunos inclusive oposicionpi kaqkunapas yaqa funcionariokunaman, alcaldeman sayapakuq hinaraq rimarinku, astawanqa llaqtata qipanchaspa y ciertamente kay comerciantes ambulantes prácticamente kay feria navideña kay Avenida de Deporte apakunqa kay punchawkunamanta, paykunapas huk oportunidadta qhawarichkan riki kay Navidadpi imapas negociocha ruwaspanku riki familiankuman chulla tantallapas apaykunankupaq riki wawqiy Tarcisio. Entonces, nisunchik riki kay tayta Freddy mana riki funcionario de la Municipalidad Provincial Huamangachu. Astawanqa kanman riki como mana formal, mana legal, entonces un asesor en la sombra, o quizás un alcalde en la sombra prácticamente, o sichu alcaldepa venianwan kayna munasqanta ruwakuptinqa y oficinakunaman munasqan hora mana permisowan yaykukuptinqa, wawqillay César. Efectivamente, hermano, chaynam kachkan riki pipas kay autoridadkuna diferentes distritos, centros poblados, organizaciones sociales kay municipio wasiman hamuqkunaqa yachankum y cuentata qukunkum pi señor Freddy Huaytalla kasqanta. Paymi prácticamente yaqa alcaldemanta igual o hasta más munayniyuq hinaña kachkan riki. Pay permitiptinmi kay despachunmanpas riki alcaldepaman fácil yaykuykachunki, de lo contrario manam. Entonces, imaynanpitaq chayna tanto facultadniyuq, imaynanpitaq chayna confianzata llumpayta qun? Y efectivamente hayni punchaw, por ejemplo, chay audio kay comerciantekunapa haywarimuwasqankuman hina, prácticamente chay audiopi uyarikuchkan kay gerente de desarrollo económico, señor Gilbert García, Pay reconocen riki kay señor Freddy Waytallapa imapas kay actividadkunapi decisionkunapi participasqanta. Ari riqsinim paypas ari nanmi imapas participan kay situacionkunapi, pero finalmente ñuqam decidiniqa nispa disimulakurun último caso kay audio uyarisqaykuman hinaqa, ¿no es cierto? Entonces pay reconocen riki kay señor Napo Freddy Waytallapa participacionninta, yo creo que manam allinchu, inclusive nin ari paymi convocamuwara kay reunionkunaman qamkunawan parlarinaypaq, entonces mana ni trabajanchu, mana funcionariochu, mana ni asesorpaschu formalmente, entonces imaynanpitaq pay convocan kay tuta horakuna, mana ni siquiera horario de oficina ocupaschu, ni siquiera municipio ocupipaschu, sino huklaw sitiokunaman convocan kay comerciantekunata, kay asambleaman yaykunankupaq, huñunakuyman yaykunankupaq, celularninta qichuykun, apagarachin, mana imapas grabación kananpaq, hinaspa chaypi niykun audiopa nisqanman hina o hayni puncha justamente sesión de consejopi chay huk presidente de asociación de feriantes niykuchkan riki, prácticamente ari chaypim niykuwaraku o condicionaykuwaraku na 5000 solestam churamunkichik, aportamunkichik, colaboramunkichik cada asociacionmanta, imapas kay alcalde Arango kachkan como presentakunqa candidato regional, chay financianaykupaqmi necesitaniku ñuqayku 5000 solesta cada asociacionmanta colaboracionta, y yachasqanchikman hina wawqi Tarcisio prácticamente kachkan kay feriapi participaqkunaqa más de 30 asociaciones. Entonces, multiplicaykusaq son más de 150,000 soles, entonces prácticamente llaqtapa kay feriantekunapa esfuerzonta, trabajonta riki gratuitamente mana imapas sacrificiollawan paykuna riki bolsillokuykuyta piensarqa, ¿no? Entonces chaytam hina kikin comerciantekuna riki declarakuchkan, manam ñuqachu, tal vez llaqtaqa ninmanpas regidor de oposición kaspanmi, chiqnikuspanmi, políticaman qallaykamunqaña nispa de repente maltapas interpretanmanku, pero chayta ñuqa repetiykamuchkani, imapas kay paykunapa declarakusqallantam y kachkantaqmi audiokunapas, imapas kay rimarimusqay certificananpaq, wawqi Tarcisio. Y chaymi hatun preocupación ñuqaykupaq, porque a veces tal vez llaqtaq ninmanpas riki mana imapas allin ruway kanchu consejo ukupi hinaptinqa chay regidorkunaqa imatataq ruwan, manataq uyarinchik rimarimunkuchu nispa. Entonces, chaynam cuestionamiento kan, ari ñaqa rimarimusqaypi hina, ari ñuqa hayakullanima a veces kay kunan tiempokuna más llegada kachkan riki a través de los medios digitales, ¿no es cierto? Entonces, paykunatapas información mandani kaykunan pasakuchkan, pero sin embargo hay caso omiso, pues prácticamente qhawaykunku información hinaspa riki como alcaldepaq actual gestionpaq llamkanku hinaspa manam kay informacionkunata hurquyta munankuchu, gastawan opakanku, amachanku, imapas kay mana imapas realmente kay prensa independiente llaqtaman servicio voluntad kanchu riki wawqi Tarcisio. Ah, sí, pues, chaymanta rimaritikiq chiqapuni riki, aw? Kan riki prensa sometido al gobierno, gobierno central chayta qhawanchik con la prensa limeña, el grupo Comercio, chay prensa Méxicopiqa sutinchataq chayotera nispa, kaypiñataqmi huk sutiwan riqsinchik, y Huamangapipas igual pasakuchkan riki, pero no ñuqanchik kanchik pequeño medio de comunicación rural, qichwa ruwaq, qichwa rimaq y qichwapi imanchikkunapas, y mana pipas kay programataqa rantinchu, sino libre kay programaqa pipas rimarinanpaq, más bien wawqillay, kay prensamanta rimarispaqa kanki libre que asuykamuspa personalmente o llamada telefónica ima willakuykunatapas chayachimunaykipaq, y aquí tampoco no cobramos como dice la demás prensas, ¿no? Porque cobraspaqa riki nanchiktachiki kay noticianchiktachika willakuyninchikta rantikuruswanña, chayqa riki manam valenchu wawqichallay, tenemos que ser independientes, auto. Bien, entonces wawqichallay, nichkarqanchik kay tayta Fredimanta rimaspa, mana ni siquiera funcionariochu, pero sí trabaja con la venia del alcalde. Ari kay fotokunata riki chaykachimunku, chaynintakama qhawarichkanchik, riki ari pay riki alcaldewan kuska purin, riki nisqaykipi hinapas, aquí está según las imágenes, pay riki karqa riki candidato por distrito de Chiara, riki, Ahí está, estamos viendo las fotografías, entonces kayqa riki mana yanqa rimaychu rikaw, está también varios imágenes kaq kaypi kachkan rikaw tayta Freddy, ahí está también Juan Carlos Arango, y aquí está también Bellido, ¿no? Del movimiento Agua. Y kaypi qhawarichkanchiktaq como funcionario purikun riki ima actividadkunapipas, como funcionario hinañaya, pero mana funcionario nichkanchikmi kaw, como funcionario hinaña purikun actividadkunapi qhawarichkanchik, ahí está también tiene su despacho, alcaldepa oficinanpichu tiyakuchkan, alcalde oficinanchusmi kayqa, no sé, hace tiempo que ya no ingreso a la alcaldía. Aquí está el señor Freddy, ¿no? Kuska purikuchkanku, carropi kuska fotonkunapas. Entonces, ya prácticamente es un alcalde en la sombra, pues, ¿no? Un gobierno provincial en la sombra y lliwpas kasunqa, hasta gerente de desarrollo económico pas kasunqa, wakiqkunapas kasunqa. Entonces, ya, claro y claro, y tariki qhawarichkanchik, wawqichallay César, kay asuntuta. Bien. Qam ninki riki aslla kaniku ñuqayku chay oposicionmanta mas regidorkuna kachkanku riki kay parte alcaldía partinmanta, partidunmanta. Entonces, qamkuna manachu chay potestanikichik kan kaykunata qhawarispaykichik chay fiscalización nisqanta ruwanaykichikpaq o imam pasakuchkan chay fiscalización ruwasqaykichikwanpas manachum chaykunapas uyarisqa kakullan? Efectivamente, hermano Tarcisio, lamentablemente, pues a veces haykam regidorpas diferente pensamientoyuq kaniku o diferente llaqtapaq sunquyuq kaniku. Wakiqmi llumpa llumpayta alcaldeman pegakurunku hinaspanku riki manaña imatapas rimariykuyta munankuñachu o rimariykunatapas ñuqaykutapas dejaykuwankuñachu. A veces imatapas rimariykuchkaniku alcaldepa contranmanta o imapas gesto mana allin ruwaykunamanta hinaptinqa ñuqaykutaña regidorkunapas kachuypaq kachuykamuwachkanku sesión de consejopipas sayapanakuspanku. Chaykuna pasakun. Y a decir verdad, ari ñuqayku imapas informe de fiscalización ruwachkanikum. Pero sin embargo, como quiera, paykuna riki, mayoría kanku hinaspanku riki, manaña serviqta hinaña imapas fiscalización ruwasqaykutaq riki, desaprobaykunku. Y kikinkupa mana allin, mana voluntadwan de repente imapas fiscalización intrascendente, mana llumpay allin resultadoyuq fiscalizacionkunatañataq aprobaykuchkanku imapas kay dietanku justificaykunankurayku. Y chaynapim ari opositorkunapataqa imapas fiscalización ruwasqaykutaq riki anulaykunku y kayna recomendación o conclusión fiscalización niykupi hurquykusqaykutapas prácticamente mana canalizaykuchkankuchu porque prácticamente como desaprobado mana sirve hina rikurirun fiscalización hinaptin mana riki imapas kay instancias competentes nisqankuman Ministerio Público, Contraloría, Defensoría del Pueblo ni canalizaykunkuchu mana imapi quedaykun ari chaynam kay llamkay kachkan lamentablemente kay municipio ukupi wawqi Tarcisio, pero bueno, nada ya pues kaniku, pero siempre ya sayachkaniku riki llaqtapa favorninpi chay kasum hayni punchawpas alcaldeta particularmente ñuqa hina chaypitaq kara gerente de desarrollo económico presente señor Gilbert García paykunata iskayninta riki niykuni ima accionkunatataq tomanqaku kay kasumanta yaqachu allin kay situacionkuna pasakusqan particularmente ñuqapaq llumpay delicado porque imaynanpi kay señor Freddy Huaytalla utilizaykunman kasqa riki alcaldepa sutinta imapas kay qullqi mañakunankupaq riki, ¿no es cierto? Ya kaymi quedaykuchkan 5000 soles por cada asociación, son más de 150,000 soles. Yo creo que kachkanmi de por medio, inclusive denunciaykunapaqqa, ¿no? Ñuqa paypa situacionninpi tarikuyman como alcalde hinaspa automáticamente denunciaykuyman, hermano, porque manam cualquier persona municipio mana trabajar fácilmente sutiyta hapispaqa riki qullqitaqa mañakunmanchu. Es delito de extorsión. Después tráfico de influencias está tipificado en el Código Penal, entonces automáticamente riki chaytam ruwanayki, señor alcalde, imatam qam suyanki, icha manataqchu imatapas kay kasukunamanta rimarinki ni ruwanki nispa niptiymi ñaka ñakayta a duras penas con mucho pesar rimarirun hinaspam ari chayna kaptinqa denunciaykusunchikmi. Pero sin embargo manam kayqa riki kay sesión de consejoqa fuero judicialchu, manam kaypi juezchu pipas kachkanchik, ni alcalde ni regidor kaspapas, Kayqa es un fuero político, entonces chayman hinam qawarinanchik, imapas prueba kaptin, bueno, denunciaykusunchik, pero sin embargo mana imapas prueba kachkanchu contundente, fehaciente hinaptinqa manam ñuqaqa pi funcionariotapas cuestionaymanchu. Chayna casopi ñuqapaq total respaldo, total apoyo, mientras no se demuestre lo contrario al gerente de desarrollo económico, en este caso al señor Gilbert García, nispa rimarin, hinaptinqa funcionario imaninqañataq prácticamente chayta fortaleceykun, kallpanchaykun, respaldaykun, hinaptinqa payqa astawan riki altopi umallaña lluqsiramun sesión de consejomanta, hinaptin prácticamente imapas kay fiscalización trabajo ruwasqanchikta yaqa mana imaman, mana ima serviqta riki hina qhawariykunku. Y es indignante, hermano. Entonces, lamentablemente, a veces alcalde imataraq suyachkan, ¿no es cierto? Pienso yo que de repente de que imapas kayna mana allin ruwaykunaman apanja, hinallachik siempre sutinkuta rimarispa, sutinta rimarispa, riki imapas funcionariokuna, en realidad ni siquiera funcionariopas, sino hawamanta runakuna riki purinqaku riki kayna coimata mañakuspa, imapas kayna mana allin formal empresakunamanta, ya puntamanta uyarisqanchikmanta hinaqa. Entonces yo creo que manam allinchu kay rimari, y manataqmi pay fácilmente descartaruyta, deslindaruyta atinmanchu imapas kay nexo, kay relación, vínculo nisqanta kay señor Freddy Waytallawan, porque ña rimarisqanchikman hinaqa pay candidato kara kay provinciaman candidato kaptin kay Chiaramanta, y kunan punchawkamapas kuska kuskalla purinku, despacho alcaldiaman payqa yaykukun munasqan hora, y chayna, y justamente ñuqa nirqanitaqmi, lamentablemente justamente kayna situacionkunamanta fácilmente evadinankupaqmi, escapanankupaqmi, imapas kay asesorkunata riki mana imapas documentoyuqta, mana imapas formalizasqata riki hatallinku kay municipio ukupi, manam riqsinichu, sutiyta utilizanchik pi kaspapas, pero manam ningún contrato, ningún vínculo laboral kanchu kay institucionwan ninankupaqmi, estratégicamente justamente riki kayna clase personakunata hatallinku riki fácilmente justiciamanta limpiakunankupaq, librakunankupaq, wawqi Tarcisio. Y manam ñuqapa como regidor y a la vez como ciudadano de a pie duday kanchu imapas kay mana allin ruwaykunata kay feriantekunapa denunciasqanman hina, pleno conocimiento alcaldewan y gerente de desarrollo económico. No creo que haya duda, hermano, manam llumpay pipas upachu, sonsochu, ni ñawsachu kanchik, mana cuenta qukunapaq. Yo creo que kayqa pasakuchkan a vista y paciencia de nuestras autoridades, hermano Tarcisio. Ah, wawqichallay, pero kay comerciantekunapa mañakusqanqa riki kachkan kay Freddypa contranpi, mana kay gerente de desarrollo económicopa contranpichu rikaw, paypa situacionninta aclaramuychik nispa, paymiki chay alcaldepa sutinta utilizaykuspa chay qullqikunatapas cobrakuchkanqa rikaw. Entonces, sichum alcalde, claro, como funcionario, funcionariontaqa avalanqa rikaw, mana funcionario chaytaqa ruran, es un externo nispa riki ninman, pero manachu denunciayta munan kay alcalde tayta Fredita? Manam, hermano Tarcisio, chayna yapamanta, yapamanta exigiptinmi ñaka ñakayta rimarirun, apenas con mucho dolor, con mucho pesar, chayna kaptinqa si pruebakuna kan, denunciasunchikchik nispa ñaka ñakayta rimarirun, pero manam sunqumantachu riki realmente chaynanpaman munaspachu, sino por cumplir, por aparentar, riki chaynata rimarirun, y a la vez ñuqa nini responsabilidad kachkan principalmente alcaldepi y a la vez gerente de desarrollo económico. Imaynanpitaq ñuqa por decir kayman funcionario, hinaptin mana riqsisqa extraño runa hamuspa niwanman, ¿sabe qué, señor César? Kaytaq kaynata manejasunchik, kaynata ruwasunchik, imapas paypa convocatoria kay feriantekuna convocasqanman ñuqa asistiyman como funcionario, coludikuchkanimi, si supuestamente no trabaja, manataq ni jefechu, nitaq ni subordinadochu, hinaptinqa imaynanpitaq paywan coordinayman kay casokunamanta. Gerente de desarrollo económico tiene pleno conocimiento de quién es, cuáles son sus intenciones, cuál es su actividad de este señor. Así pues, chay conocimiento kachkaspa paypa riki ari nikuchkan, ni siquiera ima contactopas kachkanchu y kasuchkan jefenta hina, hinaptinqa chay prácticamente tráfico de influencias, colusión, no sé, ima delitukunataña chaymanqa hawanman qhipiykachiswanpas riki wawqillay César kayna kasupiqa. Entonces kayna total desgobierno hukkunaña munasqankuta rurakun alcaldepa sutinpi, hinaptinqa ima situacionpitaq kay municipalidad provincial Huamanga tarikuchkan? Un total desgobierno, o sea, cualquier persona rispan hukaqnin funcionariota kamaykachinman, aw kayta ruwasun, wakta ruwasun, Chayna situacionpi kachkanchik kay provincia ukupi wawqillay César? Definitivamente, hermano Tarcisio, chaynama kachkan, manam allinchu marchachkan. Lamentablemente, hermano, a veces tal vez ja responsabilizani mayormente manam kay hina medios de comunicación, prensa, cabalmente kay imapas trabajonkuta cumpliykuchkanku. Yo creo que llaqta allin informasqa kanmanku, yachanmanku kayna situacionkunata pasakuspanku hinaspaqa rabiakunmankum de alguna manera riki siempre imapas kay malestarta chayachinmanku, pero lamentablemente pakaypaq pakaykunku, astawanja qullqi caso, imapas favor caso, favorrayku alcaldeman sayapakurunku. A ver, nada chayata ñuqa willarimusayki kay última semana pasaykusqanta, hermano Tarcisio, kay sesión de consejo ukupi ari. Siempre que leypa nisqanman hina y astawanja wakiq fiscalización disposicionkunap kasqanman hina riki kunanqa pagasqañam, financiasqañam kanña riki kay consejo municipal ukupi riki qullqi hapirispa prácticamente fiscalización ruwanapaq, asesorkuna contratanapaq, asistentekunaman paganapaq, imapas movilidad, diversos gastos ruwarispa fiscalización ruwanapaq. Y yo creo que con más razón kunan regidorkunapaqqa trabajonqa riki ruwananmi riki, cumplinanmi, porque ya qullqipas kanña, ñawpaqmi ichaqa riki imaynata dietayta gastaspa riki ñuqa fiscalizacionta ruwasaq, purimusaq, dietaqa manataq ni haypakuchkanpaschu nispa, pero kunanqa manañam imapas motivación, justificación kanñachu kay fiscalizacionmanta mana ruwanapaq. Entonces, chaynapim pasaq semanata huk regidor, colega, justamente oficialista bancadanpi kaq huk fiscalizacionta ruwaykamusqa y chaypim sustentara dos fiscalizaciones imamanta riki kay si cumplinchu manachu perfil profesional kay términos de referencia nisqanta kay asistente técnico de obra de construcción de 20 techos, ¿no? De losa deportiva, chay huk, y hukñataq construcción de losa deportiva acá de Los Pinos en La Picota. Ari chaypim pay averiguaykamus, hatipaykamus hinaspa mana imapas conclusionman chayanchu. Allinllam kasqa, cumplisqa, mana imapas kanchu nispa. Ari chaypim ñuqa nimarirqani kaqmanta riki, señor Tarcisio nirqani sesión de consejo. Pero imaynanpitaq kay fiscalizaciontaqa de repente manapas llumpay ancha trascendenciayuqtachu hapiriranki. Kachkantaq tantos casos, denuncias, quejas, inclusive Contraloría General ukupi kachkan, chaytami hapirispa riki fiscalizaciontaqa ruwaykamuwaq karqa riki voluntadwan riki llaqtapaq nispa, porque prácticamente asistente administrativo en una obra pues prácticamente no tiene mucha trascendencia, ¿no? Por lo menos si huk obrapi qhawariranki asistente administrativo huknin obrapi por lo menos supervisor o residente llatapas por lo menos, ¿no? Entonces, y kay obrapi por lo menos qhawariwaq kara si por lo menos tukuykurakuchu plazo ukupi, calidad kay obrapa kachkan según expediente técnico nisqanman hinachu, hay alguna irregularidad, incumplimiento. Prácticamente taksachallata y a la vez una cosa insignificante. Prácticamente qamqa colega regidor con todo respeto cumpliykunaykirayku justificakuykunaykiraykullañam kaytaqa ruwaykamunki y qanmantaqa según iskay fiscalizaciontaraq ruwaykamunki kaqkamallata igualchallata prácticamente manam ñuqa llumpaytachu valorani kay fiscalizacionniykita nispa rimariykurqani y chaymantam alcalde piñakaramun wakiq hina gruponpi kaq regidorkunapas piñakaramun yaqa mana allin hinapi tukuraniku sesión de consejo. Paqarintinman justamente publicación ñuqapa contraypi lluqsiykamun justamente kay medios digitales Arango, señor Arangopaq llamkaqkunata yachanchikñam pikunataq prácticamente paypaq llamkaq kachkan. Favorninpi imatapas publicación ruwamuqta, contranpi kaqtaqa amachaspa o negaspa riki, ¿no? Chayna, entonces paqarintin lluqsiykamun titular, hatun titular, kamas paqarintillan chay rimarisqayku ñuqa desaprobaykusqay paqarintillan gerente de Andrés Avelino Cáceres una vergüenza nispa. Imaynanpi nin posiblemente, supuestamente por baja ejecución presupuestal a menos de un mes y medio de cierre de año fiscal nispa. Entonces, lamentablemente, son prensa comprada, tendenciosa, malintencionada, imapas llaqtaman mal informaykunankurayku riki imapas kay contrincantes políticos o regidores de oposición malpi qawaykachinankurayku chay publicacionkunata ruwamunku claramente. Entonces, yo creo que chayqa allin yachaykusaq siempre justificación Diosmi. Efectivamente, hasta kunan punchawkama ñuqa trabajaykuchkani como gerente municipal Andrés Avelino Cáceres Dorregaray. y siempre gestionta ruwaykamuchkaniku. Gracias a Dios nadallapas presupuestokuna yaykuykamuchkanmi vía gestión diferentes ministerios kay municipio ukuman. Chaynapim de todas maneras kay qullqiqa riki chay fondollamanmi yaykumunqa, manam sapaq bolsamanchu, sapaq presupuestomanchu yapakamunqaqa. Entonces chaynapim riki ejecución presupuestalqa riki más qullqi chayamuptinqa riki bajanqa riki el tema de avance de gasto financiero. Entonces yo creo que es comprensible, no hay manera de evitar. Astawanqa riki más bien pues kanman reconocimiento riki imapas kay vía gestión presupuesto ministeriokunamanta apaykamusqaykumanta. Entonces chayta a veces mana kaqta hina riki willakamun, llaqtaqa riki chayta mana cabalmente willakamuptinqa ninmanchik efectivamente manachik gastayta atinkuchu habiendo tanta necesidad, tantos gastos que hacer, tanto llaqtakunapa mañakuynin kachkaptinqa imaynanpitaq mana gastayta atinkuchu ninmankupas. Y efectivamente pues kay gasto ruwanapaq siempre kan procedimientos normativos, administrativos. Efectivamente chay concurso FITP ganaykamuraniku institución educativa inicial, chay concursopiqa gananku riki perfilllawanmi, chay perfilmanta qullqita qumusiptiki chayraq expediente ruwachinki, chaypas licitana, aprobana, chay expediente aprobaruspa chayraq ejecucionpaq licitacionta ruwanki, chayna procedimiento y chaynapim ratulla tiempo pasaron riki. Y a la vez manataq chay qullqi kay 31 de diciembre chayaramuptin riki pierderunqachu, simplemente riki imapas saldo karunqa hinaptin riki queda para el próximo año como saldo de balance se reincorpora, entonces en mes de febrero contamos con la disponibilidad para terminar el proyecto. Entonces chaynampatam riki clarota riki willakamunmanku. Lamentablemente son prensa que trabaja para el alcalde y su único propósito es destruir o hacer quedar mal a cuanto detractor se le presente en el camino, hermano Tarcisio, ¿no? Entonces chayna situacionkunam pasakuchkan, hermanos. Entonces yo creo que llaqtanchikpas riki yachaytan deben kay kasukunamanta, wawqi Tarcisio. Sí, pues, riki allinta rimaykamunki chay distritoykipi may llamkasqaykichikta. Efectivamente, wakiq distritokunapi, provinciakunapi chaynatama llamkachkanku, wakiqkunapiñataqmiki suyachkanku hina chay presupuestolla riki imayna haykayna tukuykuypipas riki o gastaykuypipas. Bien, entonces kay tayta Freymanta hinalla siguispa wawqillay, imatataq kay hatiqninpi qamkuna ruraykullankichik ña kay denuncia presentasqaña kachkan ante la Defensoría? Defensoría llamkaykunqachu imaynaya? Tayta Davidqa llamkaykuchkarqan, pero kunan hukñam kachkasqa riki defensor rikaw. Ay, sí, ima ima imataq hatinqa kay qipanman wawqillay César? Efectivamente, hermano Tarcisio, como quiera kay información kay prontollaraq chayaykamun, haykam kay información, kay videos, fotografías, audios haywaykamuwasqankuwanmi ñuqa fiscalizaykusaqku. Ari, somos un grupo de tres regidores que estamos trabajando, pues, ¿no? Con nombre propio, ¿no? Manam ñuqa wakichumanta niymanchu. Claro kaqllata, y llaqtapas de alguna manera yachan, señor César Murillo, la regidora Viviana Challapa y persona, y prácticamente wakiq manam ima ima kayna kasukunamanta rimarinkupaschu. Ari kimsaykum ruraykusaqku kay fiscalizacionta, hatipaykusaqku a fondo imapas kay kasukunamanta y seguramente chayaykusaqku a conclusiones y recomendaciones. Chaypim efectivamente recomendaykusaqku riki imapas kay na kay caso canalizasqa kachun al Ministerio Público, ¿no es cierto? Ministerio Público investigasqa kachun, porque presumiblemente kanman riki delito penal de por medio y kunallan rimarichkanchikña, posiblemente haya delito de extorsión, tráfico de influencias, entre otras tipificaciones. Entonces, probablemente, pero sesión yaykuykunqa hinaptinqa como mayoría kanja, kanqaku hinaspaq seguramente manam fiscalización niykuta aprobaykunqakuchu. Chaymi probablemente pasakurunqa, mana imapi quedarunqa, pero sin embargo ñam kikin kay feriantekuna hayni punchawpi sesión de consejopi ninkuña ñuqaykuqa denunciaykamusaqkum, kachkankum prueba pruebaykuna, pruebayku en realidad grabacionkuna y a la vez ñuqaykutaq testigo riki presencial kaniku y kayna huñunaykuwaspanku kay imapas condicionamiento ruwaykuwasqankumanta riki kay qullqikunamanta rimapayasqankumanta kay puestokunata quwayku riki ñuqaykupas kayna runaykunaman kuna qunaykupaq nispa. Entonces posiblemente paykunapas ñam decidisqaña kachkan, canalizaykunqaku seguramente ante el Ministerio Público y chaynapi riki esperemos pues, ¿no? Kay investigación a fondo kachun y chaynapi imapas kay injerencia, participación, intervención kayna mana allin personakunapi riki tukuchun kay municipio ukupi imapas transparente kananpaq wawqiy Tarcisio. Efectivamente, chaynamanta riki kay feriantekuna tiyananta justamente kaypi kachkan riki imagen. A ver si pasamos. Señor Víctor, también está. Ya vamos. Estaría lotizando, efectivamente. Un rato. Ya vamos, vamos. Ahí a los otros siguientes. Esta no sabe grabar hoy, puta madre. Ya vente, graba, graba. Graba, graba. Graba, graba. ¿Y por qué no nos hace llamar a nosotros? Ya grabo, grabo. Ya está, ya. Ya vamos. Se está retrocediendo. No, aquí también, ya, ya. Avanza, ya avanza, ya avanza, avanza. Ya está, ya. Ya vamos. Entonces, kay lotizachkanku riki mana chiqap chay feriantekunapa consentimientowan riki aw. Entonces, imayna situacionta kayqa wawqillay mana kayta entendiykuchkanchikchu. Municipiochun kay nan lotizaron chay puestokunapaq hinaspa qun icha kikin feriantekunachum chay zonata accediykuptin chaypi lotizanakuruspanku chaypi tiyanku. En realidad kay lotizayqa municipiopa competencianmi wawqi Tarcisio, pero sin embargo queja kachkan hina kay propio comerciantekunamanta ari kayna condicionamientowan asambleaman hayarachiptinsi ari efectivamente kunan tiempo riki manam pipaqpas maypaqpas fácil chuchulla centavo tariruy kachkan y 5000 soles por asociación es un monto pues alto, hermano Tarcisio, y chaynapi paykuna mana kay condicionninta aceptaptinsi huk grupowanña chayna clandestinamente huñunakuspanku kay situacionkunaman chayasaku riki ninku paykuna mana ñuqayku aceptaraniku kay condicionninkuta hinaptin wakin huk grupo asociacionwanña kayta acuerdoman yaykuruspanku kay incluso kay reparticionta medicionta ruwaraku. Ari efectivamente a veces cada asociaciontaqa diferente kanku riki hermano Tarcisio, wakinqa riki de repente chaynampamanpas riki conseguinku a través de corrupción y prácticamente sometikunku imapas kay condicionkunawan, pero kantaqmi siempre gente transparente, honesta y a la vez mana kay imapa abusokuna permite y chaynapi paykunata qipanchaykurakuña hinaptin huk grupowanña ruwarqaku chay actividadkunata prácticamente huknin grupota riki qipanchaykuspa chaytam quejakunku y a la vez ninkutaq a través de estos funcionarios están prácticamente cediendo, accediendo espacio a dueños de centros comerciales, de tiendas comerciales, kay maypitas kanman kay tiendanku kay 28 de julio, Jirón Asamblea, paykuna hatun tiendayuqkuna, imataraqtaq kay pequeña feria paykuna munanku, llumpay ambicioso, codicioso, kay wakcha runata riki oportunidad quykuwanankupas kachkaptin, hamuchkankuraq riki ambicionachkanku y paykuna más allin puestos estratégicos esquinachakunapaq kaqkunataq paykunaraq hapikuchkan y con pleno conocimiento y con consentimiento y seguramente previo acuerdo con estos funcionarios nispa quejakunku y chaytam paykuna mañakunku kayqa kay feriaqa kachunya huamanguino runakunapaq y a la vez más necesitado runakunapaq. Y chay audiopitaqmi wawqi Tarcisio uyarikun justamente kay gerente de desarrollo económico señor Gilbert García pay rimarin kay feriakunataqa uniformizasunchikmi kay estankunam llumpay feo qawakun a veces wakiqpa plasticuyuq wakiqpa riki formal carpayuq desigual alturanpas mala presentación feriamanpas allin feria formalmanpas rikchakunchu chaytam uniformasunchik uniformizasunchik hinaspanchikmi allinta qawachikusunchik nispa. Hasta ahí yo creo que está bien, ñuqapas coincidini ñuqapas feriaqa riki siempre kanan riki orden, buena imagen, limpieza, sobre todo seguridad ante de repente los malhechores que van a venir en estas fiestas navideñas y a la vez también el tema de defensa civil, y pues que hay instalaciones eléctricas, de repente comercios que utilizan gas, entre otros, ¿no? Allinmi, ñuqapas felicitani. Pero sin embargo, manam pay como gerente de desarrollo económico, facultadta tomanmanchu comerciantekunapa sutinpi, tal empresatam contratasunchik carpakuna alquilawananchikpaq nispa. Porque si finalmente carpamantaqa alquilernintamantaqa paganqaku kikin feriantekunataq y manami pipas allegadonta amigonta riki pusaramunmanchu paymantam alquilasunchik nispaqa. Eso es direccionamiento, favorecimiento económico. Entonces manam chay situacionkunapas allinchu y chaytam audiopi uyarikuchkan kikin gerente de desarrollo económico chaynampaman rimarichkan. Entonces chaykunamantam quejakunku Wawqi Tarcisio, yo creo que es razonable y justo el malestar de la población, pues en este caso de los comerciantes, hermano Tarcisio. Así pues, sichum chaynampa kanja nisunchik ya municipalidad provincial conseguinqa huk proveedorta karpakuna huqta para allin sumaqchaqa qhawakuyqa allinma nisqaykipi hinapas. Pero kikin negociante paganja, manachu chayqa tupanchu rikaw. Ñuqa piensarqani chayna uniformizarunqaku hinaptinqa riki hina provincial chiki qunqa karpata churaykapullanqa y feriantekunañataq chaypi quizás pagando un pequeño monto chaypi riki chay puestochapi tiyanqaku nispa ñuqa piensachkarqani. Pero mana riki yacharqanchikchu de que kikin feriantekuna chay paganantaqa riki wawqillay César. Ah, efectivamente, oye Antonio, paykunam kikinku karpamanta pagakunqaku, a la vez hay una tasa, pero tupa, ¿no? Por derecho. Entonces, chayta pues paganqaku, y yo creo que manam paykuna 100% gratuito tiyanqaku, ¿no? Entonces, más bien quieren pues una oportunidad de trabajo, porque kay situación económica manam pipaq pues maypaq pues, facilchu kachkan, y yo creo que hay bocas que alimentar, familia que sostener, entonces yo creo que imapas kay mañakuyninkuqa razonable wawqi Tarcisio, y yo creo que ñuqayku pues como regidor siempre chika rimarisqasaqku riki llaqtapa favorninpi, astawan kay comerciantekunapa favorninpi kay kasukunapiqa y manam pipas permitichwanchu kayna situación abusokunata, llumpay abuso, atropello, hermanos, paykunapa riki facilchik chay 150 mil noche a la mañana ganakuyku, y lamentablemente indignante, hermano Tarcisio, es denigrante, ¿no? A veces para un funcionario, para una autoridad recurrir a este tipo de, a ese tipo de situaciones. Ari, kay partemanta tukupananchikpaq justo riki ya conocimiento público wawqillay riki kay tayta actual alcalde richkan riki huk partido político nacional nisqanwan riki pay rinqa posiblemente o precandidato o candidato ya voceado para la región Ayacucho. Entonces, chay qullqita mañakuchkan ya campañanpaqña prácticamente ya en vez de kay llaqtanchik sumaq aparinanta ya campaña ruwaymanña, o sea, chaymanña churakuchkan y total desgobiernotaq kachkan provincianchikpiqa, wawqillay César. Efectivamente, hermano Tarcisio, justamente que pasa, killakunallatam karqa, vencikurqa riki fecha para afiliación de candidatos, haykam kay municipios provinciales, distritales, gobierno regional, rimaq, riy munaqkunapaq, ¿no es cierto? Entonces, chaypim ari willakunku, rimari, nisyu rimari kan, y ari ñuqapas como regidor siempre municipio wasitaq cualquier momento yaykuykuchkani, y chaypi qhawaykurqani ñuqapas kikiy ñawiywan, ari wakiq candidatokuna kunan actualmente prácticamente ña como precandidatoña kachkanku diferentes distritos y provincias de la región Ayacucho, paykunapas chay municipio punkupi muchos tiyaykurqaku y a la vez fácilmente atendiykusqa karqaku a través de quién, a través del señor Freddy Huaytalla. Manam chaypas riki secretochu, chay kasukunapipas kay política kasupi más que nada kay señor Freddy Huaytalla riki servikuchkan riki kay gestionpiqa prácticamente pay riki contactota ruwachkan kay candidatokunawan, ñuqaykuwan riychikqa, ñuqaykum financiasaykiku, qullqita qusaykiku, alcaldeman parlay nispa, y efectivamente chay candidatokunaqa cualquier momento yaykuq facilta yaykuruqku a comparación de algunos dirigentes y autoridades distritales, paykunaqa más apurado yaykuruchkaqku chay despachomanpas y altas horas de la noche paykunawan hina despachopi parlariy kaq atendinakuq y manam ñuqallachu chayta qhawani riki prácticamente trabajadorkunapas qhawankum y yo creo que hay un aprovechamiento indebido del cargo, pues hermano Tarcisio, porque chayna kasupim condicionachkanku y qhawanitaqmi kayna sesión de consejoman mañakuy hamun cambio de unidad ejecutora a favor de la Municipalidad Provincial de Huamanga, niq diferentes distritos, hasta distritos metropolitanos también, imaynanpi ña uyarisaykuman hinaqa riki ciertas personas kachkankuña prácticamente como precandidato en determinados distritos y paykuna riki imapas proyectota ya wayqakuykuspaña hamuchkanku hinaspa kayta seguramente ofrecimiento karqa riki, no? Ñuqawan grupoypi riptiykiqa riki yanapasaykim kay proyectokunapi nisin chaykamunkuña. Ya han venido como dos o tres personas de diferentes distritos yachasqaykuman hina hina chay grupompi riy piensaqkuna cambio de unidad ejecutora mañakuq. Seguramente kay municipio provincialmanta financiaykunqaku, pero a cambio de eso, pues, ¿no? Hay un aprovechamiento indebido del cargo, de recursos públicos para beneficio grupal, en este caso para un grupo político, ¿no? Entonces, chayna mana allin ruwaykunam pasakuchkan, hermano, es lamentable, ¿no? Nisaykipaq hina, en lugar de estar atento a lo que sucede pues dentro de la gestión municipal, hay tantas deficiencias, tantas necesidades que cubrir, tantas situaciones desatendidas, hasta payqa riki campañapiña, candidatokuna maskakuypiña, politicapiña purikuchkan, entonces chaypaqchu elegichikunchik, hermano, yo creo que nuestra función pues hay que cumplir a cabalidad, de canto a canto. Chaymantañachik tukuykuptinchikña riki llaqta riki allinta qhawaspanchik riki niwachwanpas riki masta ya wiñay, ¿no? Yanapasaykuchik nispa, pero sin embargo qhawasanchikman hina kikin riki modonmanta riki imaynapas risaqmi nispa atipakuspa riypa richkan. Entonces yo creo que no está bien. Primero su responsabilidad llaqtata ya cumpliykuchun promesankunata, ofrecimientokunata, entonces chaymantaqa riki manam pipas negakunchikchu. Si llaqta respaldaptin riki allinmiki nisunchik, felicitasunchikmiki. Imapas pasaq allin autoridadkunata riki puntaman riyta munaptin siempre un respaldo seguramente kanqa, pero de lo contrario siempre imapas queja, cuestionamiento riki kanqa y es lamentable, hermano Tarcisio, manam kay kasukunamanta riki ñuqanchik llaqtapas permitichuanchik. Yo creo que siempre tenemos que ser celosos guardianes de los recursos públicos y imapas kay presupuestokunata siempre ya destinachunku llaqtapa favorninpi qhawarispa. Siempre ñuqa sapa sesión de consejopi rimarini. Prioridad, señor alcalde, imataq llaqtapaq prioridad? Agua potable, agua para riego, astawan chakramanta kaq llaqta masinchikkunapaq riki tarpukunankupaq, parqukunankupaq riki agua para riego. Qayna watamantaraq, por decir como ejemplo, wawqinchikkuna Tiquias llaqtamanta, Molinos, centro pobladomanta hamuykurqaku, ari videota grabaykachimusqaku imayna situacionpi tarikusqankuta, prácticamente ganadokunawan yaku kitanakuspanku tomasqankuta y prácticamente agua contaminada, no tratada. Chayta mañakullarqaku, aproximadamente medio billón, medio millón de soles cuesta ese proyecto. Pero sin embargo, manam kunan punchawkama, hermano, kanchu imapas kay yanapakuy. Un presupuesto destinado para este tipo de proyecto, muy a pesar de que es muy urgente, es prioritario, ¿no? Hasta de repente, no sé, wallpatachu, kuchitachu marqaykachimunku, o imapas favorchu karun, de repente deudas políticas, no lo sé. Pista y veredapaq, parquepaq ichaqa wakin distritokunamanpas ña aparunkuña, inaugurarunkuña. Y manam ñuqa pita maytapas chiqnikuspaychu. Desarrollo kachun maypi chaypipas, pero siempre piensasunchik en primer lugar en los débiles, en los que más necesitan. A veces wawakunam a veces kunan tiempo riki mana allin calidad de agua kaptin riki anemiawan, desnutrición, mala salud kachkan y desnutrido wawakuna imaynatataq escuelapipas rindinqa, manami chaymantam riki astawan más pobreza, más subdesarrollo hatarimun y chaytam siempre rimarini. Atención kachun kay distrito, alcaldes distritales siempre quejakunku, manam kay presupuesto participativopi kay distritokunapaq aprobasaykuta cumplimuwankuchu. Watan watan siempre pasaq alcaldekunaqa siempre cumpliykuwaqku riki, nada llankapas rakinachaykuwaqku, chaywan riki imapas mejorachakunata ruwaq kaniku distritoyku, pero kunanqa manam, parece que kay presupuestota karan kunan watapaqpas karan 3 millones de soles programado kay distritokunaman aypunanpaq, nada, astawanqa kay nada 3 millones de imata ruwarunpas, o en todo caso pues siempre repartieron riki allegadonkunallaman, pipas paypaq hina kaqllaman, yapamanta nispapas siempre imapas kay favor político posiblemente kan, chay deudas políticas chayllaman. Entonces chayna kasukunam pasakuchkan y yo creo que siempre tiene que haber pues un grado de responsabilidad, un grado de atención prioritario a los sectores más vulnerables, a las poblaciones que más lo necesitan, pues, ¿no es cierto? Hermano Tarcisio, yo creo que es lo justo. Y aparte de eso, siempre taqmi kan mañakuy kay comunidades que son directamente parte del distrito de Ayacucho. Por ejemplo, caso, no rimarichun Rancha, Huascaura, Saxamarca, Jorivilca, y kay barrios, kay desde Andamarcamanta hasta tukuy cono oeste nichuan hasta Mollepata, son parte del distrito de Ayacucho, manam paykuna huk distritomanchu pertenecen. Por decir ñuqa kani Socosmanta. Las comunidades de Socos tienen pues un padre, una madre a quien acudir. Paykuna ninku, a ver, Socos, Socos distrito ukupim kani, yo tal comunidad, atendiykuway kay obrata, mejorata ruraykapuway. Pero paykuna, paykuna de repente Socos mana atenderamunchu, chay kasuñam riki, abuelonkuman hinaña riki, Huamangataq chayaykamunku, ari faltachkan presupuesto, cofinanciaykuwayku, y kay pequeña mejorata ruraykapuwayku nispa. Pero kay distritos, kay, kay, kay comunidades, poblados, caseríos, kay distrito de Ayacuchopi ukupi kaq únicamente tayta mamankuqa Huamangallami, manam paykunapa kanchu may huk distrito acudinankupaq. Y chaytapas rimarinim sesión de consejopi. Paykunapa siempre agua potable kaspapas, por ejemplo, kay pasaq semanakunallata hamunku autoridadkuna, paykuna gestionachkanku perfil técnico, ocho comunidades, parte de Lancha, parte de Saxamarca, y kunan punchawkama perfil técnico mana atendiykunchu. A pesar que kay comunidadkuna riki directamente kay Huamangawanmi pertenecemos, manam kanchu kunan rimarisanchik hina huk distrito paykuna amparakunanpaq. Atendiykunchu, hinaptin imaynataq población resentida, nanasqa, y astawanqa siendo sinceros, a veces dando prioridad a proyectos que no debería ser atendido con prioridad, pues me refiero a parques y pistas y veredas, hermano Tarcisio. Entonces, chaymi a veces siempre nanay kan, resentimiento llaqtamanta, y yo creo que chaykuna mejoraykuna kachkan, Consejo Municipal ukupiqa riki siempre umaykutaqa nanachinakuchkanikum, reclamanakuchkanikum, siempre rimarichkaniku llaqtapa favorninpiqa, pero lamentablemente manam chayta riki medios de comunicación informakamunkuchu. Siempre imatapas mana alcaldepa favorninpi kaqta riki pakaypaq pakaykuchkanku, amachachkanku, yo creo que eso es bastante cuestionable, pues, el hermano Tarcisio. Ah, sí, pues, wawqillay César, efectivamente, kaypi qhawarichkanchik riki kay imagen nisqanpi, tayta Juan Carlos Arango riki rinqa kay regionman del partido Perú Primero de tayta Vizcarra, pues, ¿no? Entonces, chay campaña ruwanankupaq riki comerciantekunamantapas riki qullqita wayqakuykuyta munachkarqaku riki kay fiestas navideñas kasqanrayku riki aw y chaywan chay campaña ruwanankupaq. Bien, wawqillay César, ya kay temamanta lluqsiykuspanchik, ima sasachakuykunatawantaq qhawarinki kay provincianchik ukupi, según kay parte funcionnikiman hina, wawqillay? Sí, hermano Tarcisio, ari kachkanmi ñaqa rimarishaypi hina, astawanqa problema riki kay municipios distritales. Paykunapam llumpay queja, hermano Tarcisio, manam cumpliykuchkankuchu kay imapas kay transferenciawan leypa kamachikusqankuman hina, y siempre favorecimiento, direccionamiento kachkan kay presupuesto público nisqanchikwan. Entonces, manam ñuqa chayta allintachu qhawarini, siempre kanman riki huk llaqtakunaman chayaykuy, imapas promesakuna cumpliykuy, y astawanpas kay bicentenario ninchik, kay 200 años de la independencia del Perú, astawanqa 200 años de la batalla de Ayacucho, pues hayparamuwanchikña, pero sin embargo manam kunan punchawkama qhawaykuchkanchik imapas obras trascendentales, recuerdopaq quedananpaq hina, imapas llaqta sirviykunanpaq hina, wawqi Tarcisio. Siempre cada sesión de consejopi rimarini kay caso de hay un megaproyecto de grandes ciudades nisqan kay a través del Ministerio de Vivienda pasa gestionkunamantaraq qallarichisqa karqa, y pero mana kunan punchawkama realmente cristalizasqachu kachkan. Imaynanpi chayta nini, efectivamente kay megaproyecto nisqanpim kachkan contemplasqa kay cuatro distritos metropolitanos: San Juan Bautista, Carmen Alto, Andrés Avelino Cáceres, Jesús Nazareno, y a la vez el mismo distrito de Ayacucho, kay cinco distritos kachkan kay proyectopi contemplasqa imapas kay mejoramiento, ampliación de agua potable y alcantarillado kananpaq riki. Entonces kay proyecto aproximadamente cuestanman más de 700 millones de soles. Entonces kaypi comprometisqa kachkan gobierno regional de Ayacucho, SEDA Ayacucho, kay yaku riki wasinchikman chayachimuwaqninchik empresa municipal SEDA Ayacucho y a la vez Municipalidad Provincial de Huamanga. Y lógicamente los municipios distritales que son parte de este proyecto, ¿no es cierto? Entonces, paykuna makimanta hapinakuspa riki kay proyectota puntaman apanmanku. Entonces, lamentablemente, manaya kay trabajo real, eficiente kachkanchu, mana exigimunkuchu, mana gestionta ruwarinkuchu. Hinaptinmi ya kay chunka wata más nisqanña, kay perfil técnicota mana kunan punchawkama aprobachiyta atichkankuchu. Siempre atraso kachkan, imapas sasachakuy kachkan, pero nada concreto. Entonces, kunan punchaw imapas sasachakuytaq kachkan, si bien es cierto, kay planteamiento, kay sistema de agua potable alcantarillado kachkan, pero sin embargo, yachasqanchik hina si kay servicio ampliakunqa, agua potable alcantarillado kay conokunaman, por decir, caso de La Picota, Mollepata, hay varios sectores, pues acá en el casco urbano, que no tienen agua potable y alcantarillado. Y chay servicio ampliakunanpaq, de todas maneras, yakupas riki caudal de oferta nisqanchik yapakunanmi, ima yakuwantaq funcionanqa kay sistema, ¿no? Ruwasqa kaspapas. Y chaypaqmi mana garantizasqachu kachkan kay incremento de agua, kay proyecto Kachiyaku yachasqanchik hina pisillam, astawanqa riki kay riegowanpas destinanku, hinaptin aswan calentamiento global, cambio climático, chaywan yaku chakiypaq chakichkan, cada día es menor la cantidad de oferta hídrica, y chaynapim necesario kay ampliación del sistema de proyecto Kachi. Y chaypaqmi ari gobierno regional comprometikusqanman hina huk perfilta, huk expedienteta hatariykachin, pero sin embargo, a pesar de que hay expediente técnico, que hay ampliación del proyecto Kachi ruwakunanpaq kachkanña expediente, pero mana kanchu, mana destinaykuchkankuchu presupuestota kay ampliación hukunanpaq y a la vez chayman riki yaku yapakamunanpaq y kay sistema de agua potable alcantarillado funcionananpaq, porque mana kay yaku yapakamunqachu ñatin manam ima proyecto kaqpas riki funcionanqachu. Chayta mana priorizaykunkuchu y chaypi ñuqa siempre sesionpi cuestionani a veces. Imaynanpitaq kay señora alcalde provincial imapas kay llamkay makimanta hapinakuspa previa coordinación kay gobernacionwan o gobierno regionalwan llamkaykunan kachkaptin astawanqa paykuna pelearunku, chiqninakuchkanku, y pipaqtaq kay imapas kay postergación, subdesarrollo, mana avance kanchu. Llaqtamiki perjudicado, paykuna karullamanta qhawanakuchkanku, kaminakuchkanku, ñuqam kaytaq aparamuni, ñuqam kaytaq ruwaruni, ñuqam kayta ruwachkani. Yaq competencia atipakuypaq hina kachkanku, natin mana imapas riki coordinación real kanchu, paykuna riki como autoridad regional y a la vez como autoridad local, provincial, de capital de región, la ciudad más importante de Ayacucho, paykunaqa kuskam coordinaspanku Limata ministerio de rispanku exigimunmanku kay imapas kay estudiokuna apurawman avanzakunanpaq y a la vez provincial reclamanman gobernadortapas riki kay qullqita churamuy kay ampliación de proyecto Kachi ruwakunanpaq kay sistema riki de agua potable funcionananpaq, imawan funcionanqa. Mana chaynapi imapas kay gestionkuna avanzanchu. Y pero sin embargo, pues hermano bicentenario chayaramun ima allincha kanman karqa en el marco del bicentenario kay llaqta masinchikkuna llaqta runa wakcha runa yuyarinanpaq y que por lo menos primera piedra, ¿no? Un presupuesto importante como inicio de obra de este megaproyecto de grandes ciudades, qallaykunman kara hinatin hatun kusirikuy y siempre ipa punchawpaq recuerdo quedanman karqa en el marco del bicentenario mari gobierno ruwaykapuwaranchik o qallariykurqa kay obrata riki llaqtapa servicionpi kananpaq nispa. Pero sin embargo kunan punchawkama hermano Tarcisio manam kanchu imapas obra emblemática, valiosa, trascendental nichwan imapas kay bicentenario caso. Astawanqa más quejalla kay willakuchkanku y a través de medios de comunicación enterakuchkanchik imapas kay bicentenario, kay Juegos Bolivarianos apakunanpaq obrakuna, proyectokuna ruwasqankuta mana tukuykunkuchu al 100%. Prácticamente kay para astawan chayaykamun y qhawakuykuchkan a veces deficiencia kasqanta, retraso kasqanta, mana riki expectativa kasqanman hinachu, piensasqanchikman munasqanchikman hinachu kay imapas kay celebración del bicentenario, kay actividad de Juegos Bolivarianos apakuykuchkan, hay muchos defectos, deficiencias, y malpi ñuqanchikta como gobierno local, gobierno regional, qhawaykachiwachkanchik a nivel nacional y a nivel internacional, porque es una actividad de trascendencia internacional, hermano Tarcisio. Entonces, manam avance kachkanchu, hermano Tarcisio, qhawasqanchikman hina, yo creo que falta pues un poco más de empuje, compromiso sobre todo, voluntad, llaqtaman sirviyku imapas kayna situacionkunapi, porque manataq qhawanchiktaqchu a través de gestión kay municipio ukumanta riki, aunque sea pequeño proyecto comunidad, mayqin distritopaqpas o kikin kay distrito Ayacuchopaqpas a través de gestión de diferentes ministerios kaykuchkan chulla financiamientollapas. Manam tantos ministerios, tantas escuelas, colegios que se necesitan proyectos de riego en Lancha, Sacsamarca, Joyvilca, que se necesitan diferentes tipos de proyectos. Chaytami hapirispa expediente perfil expediente hatarichispa gestionamunman habiendo tanta necesidad. Y kunan punchaw kamaqa iskay wataña pasaron gestionen, pero manam qhawakuchkanchu. Y yachasqayman hinaqa manam ni chulla proyectopas kachkanraqchu, chiqap kunan punchawkama ministeriokunapa aprobaykusqan, validaykusqan en condición de apto. Haykapipaqta ima proyectopas cristalizakunqa. Pipa labornintaq chay? Alcaldepa funcionnin chay justamente que proyectokunata hatarichispa, aprobaykachispa chayta wallqakuykuspa riki ministeriokunapi purimunan, qullqi apamunan, ¿no es cierto? Entonces, chaypaqmi llaqtata llaqtaq confianzata qunchik, pero manam chay qhawakuchkanchu verdaderamente, simplemente propaganda, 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 propagandaman hinaqa millones y millones chayamuchkan may chay obrakuna chay millones. Asfaltado Vía Libertadores tapas alcalde Arango consiguió financiamiento para Vía Libertadores may wawqi chay pasaron junio killamantaraq ni imallanpas kanchu. Entonces, pura propaganda, pura publicidad comprada, prensa manejada, chayllapim kachkanchik wawqi Tarcisio. Entonces, yo creo que manam llaqtapas engañachikuchkanchu, cuentata qukuchkanchikmi lliwpas wawqillay. Hayka responsabilidadniyuqtaq kay alcalde, kay Juegos Bolivarianos, kayna tumpa pinqa, tumpa pinqay nini porque prácticamente pinqaya en realidad chay chayasqanchikwan wawqillay. Efectivamente, y mayor parte responsabilidad alcalde provincial, pa mi hermano. Manam gobierno regional pachu. Si bien es cierto, gobierno regional, chay parte, chay organización parte, es un comité multisectorial. Ari sesión de consejo, yo chay caso mantapas rimariani, qanmi señor alcalde, kanki kay grupo umalliq como cabeza y qampa mayor responsabilidad niki allin kanja, allin apakurunqa qamtam llaqta felicitasunki. Sichu mana allinchu apakurunqa hinaptin qamtam llaqta cuestionasunki y con toda justicia, porque qammi kanki autoridad local. Imapas kay na legado institución o Juegos Bolivarianos organizadorkunaqa conveniotaq tratotaq ruwan gobierno localwanmi con la ciudad, en este caso la ciudad de es Huamanga, pues el mayor compromiso es de Huamanga, mayor responsabilidad. Y chay rimarisqayman hinam paynin manam ñuqallapa responsabilidad nichu. Es un comité multisectorial, todos tenemos, efectivamente, pero tú como alcalde provincial tienes que dar, pues, tienes que encabezar, liderar esto. Entonces, chaymi paypa mayor responsabilidad, pero a veces prensa pues ya imaginar que más responsabilidad al parecer le están dando al gobierno regional de Ayacucho. Particularmente yo no comparto esa situación. Es cierto, hay responsabilidades compartidas, pero la mayor responsabilidad del éxito o fracaso de este evento es del alcalde provincial. Entonces, paymi llaqtaman cuentata rindin ari kay kasukunamanta. Qamkuna yuyarichkankichikmi, inclusive noticiakunapi, medios de comunicación, kay Villa Bolivariana, nirqaku kay inauguracionpaqmi tukunqaku al 100% nispa. Kay residencia ukupi apakuchkan, ¿no es cierto? Villa Bolivariana comedor y residencia. Y chay riki tukunan karqa al 100% kay kunan punchawkunapaq. Y publicidad lluqsimura Charanguito gestionó construcción de Villa Bolivariana en la UNCH y él garantiza su cumplimiento al 100%. Chayna hatu hatun titularkuna lluqsimura. Qamkuna yuyachkankichikmi, pero kunanchik chayman hina riki alcalde riki cuentata rindin riki llaqtaman riki imapas kay obrakuna mana tukukusqanmanta y mana allin lluqsisqanmanta, ¿no? Entonces, siempre preocupación pues kachkantaq kay como quiera kay na competencia Juegos Bolivarianos ña qallaykunña, chay caso suspendiykunku riki kay obrata ejecucionninta y nichkanku riki posiblemente kay Juegos Bolivarianos tukuytas kaqlla riki retomaykunqaku y conclusionninman chayaykunqaku. Esperemos que sea así, pues, ¿no? Y manam mayqin obrapas tukuykunchu, caso de justamente kunan punchawpaq karqa programado inauguración de prácticamente los Juegos Bolivarianos, el aniversario bicentenario, kay Estadio Américaspi, mana chay estadio tukuykunchu, están viendo, pues, ¿no? En las imágenes, en la información. Entonces yo creo que hay responsabilidades, ¿no? Que cargan en hombros para nuestras autoridades y ha sido una prueba para que ellos también, pues, demuestren su capacidad de gestión, su capacidad de trabajo. Entonces, llaqtam riki paykunata riki calificaykun allin o mana allin ruwasqanmantapas, wawqi Tarcisio. Ah, bien, wawqichallay, arí, qhawarisqama kachkan, manama tukuykunkuchu mayqin obratapas ay samapakunankupaqpas, bueno, colegiokunataña riki disponeronku nispa rimay kachkan, porque mana riki chay samana wasi qhispisqanrayku chay Villa Bolivariana sutiyuq riki, y qhipataña qispinqa, bueno, imapaqñataq sirvinqa, manaña chay propósito, chay objetivo nisqanpaq sirvinqañachu riki. Bien, quedanqachik kay universidadpaq, allinchiki, pero mana chay objetivonta cumplirunchu. Bien, wawqichallay César, aviakunanchikpaq ya riki, despidikuyña y ima rimariniki kaptinpas rimariykuyraq. Sí, muchas gracias, hermano Tarcisio, kayqa ampliamente parlaykunchik llaqtaman imapas kay informacionkunata chayaykachinchik. Muchas gracias yapamantapas kay espacioykimanta. Y siempre chik molestaykamuchkasayki cualquier momento imapas kayna willakuykuna kaptinqa y siempre llaqtapas informasqa kaykunanpaq. Arí, llaqtatam ñuqaykupas como autoridad debikuniku, llaqta munaptintaq ñuqaykupas como representante paykunapa kay Consejo Municipal ukupi kaykuchkaniku. Y siempre imapas ruwasqaykuman hina, rimarisqaykuman hina, planteasqaykuman hina chik siempre qipa punchaw llaqtapas ñuqaykutapas juzgana kaptin juzgaykuwachkanqaku, y si de repente reconocena kaptinpas siempre reconociykuwachkanqaku, ¿no es cierto? Entonces, llaqtata más bien gracias, kay imapas kay yanapakuyninkumanta, siempre imapas kay llamkaypi siempre taqma yanapaykuwachkanku, rinrita chutana kaptinpas chutaykuwachkanku. Yo creo que es parte también de sus facultades del pueblo, entonces siempre respetuosos de la voluntad popular, hermano Tarcisio, y siempre kayna llamkaykuchkasun. Yapamantapas, mil gracias, hasta cualquier momento. Hasta cualquier momento. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna tukupayninman chayaykullanchik kay programa paqarinña riki mas willakuykunata qipirikuykuspa chayaykamullachkasunchik.